I greet una with time wey una dey watch my video, as una know, na Edo State Market Blog. But later, I dey always dey watch your program. Then I come, after I don give am the job, now I come see the number. Now I come say, "Ah, this one na the person wey my sister introduced to me." So from there, we just dey do things together since. Na very good guy, he dey do good job. Even when I come, I was so surprised to see wetin he do. I even say, "Ah." Even when I show my children for that side, say, "I see my kitchen, see the house," they say, "Ah, this one better, fine pass the house wey we dey live for that side." Okay, that means you dey watch Osas for Edo Market Blog since. You dey see your job for Edo Market Blog. I dey watch your program since. I dey always dey watch your program. Okay. When we dey do the house step by step, so I dey, like, I dey find people wey dey sell iron, I dey find people wey dey do this. I dey always dey watch your program. So, Mama, thank you for, you're a great fan. So I dey loyal. Ah, my people, I dey greet una with time wey una dey watch my video. As una know, na Edo State Market Blog. Happy New Year once again. Na January we still dey, I still dey wish una Happy New Year. Thanks una for the love una dey show me, una dey watch my video from Europe, from US, different countries for the world, dey watch my video. I love una once again and again. Right about now, we dey with Osas Unique Furniture. And I know this guy now, he dey work with his name. If no be unique, no be unique. So that means all his thing na unique. People say, "Ah, this guy na big man furniture, na big man," people dey fear am. But yet, people wey know value dey use am. I dey with am now for one house. In short, this house, e don finish this house already. You understand so? But the owner give am permission to still come, make e come still showcase the company, wetin e don do through this house. You understand? Na rare privilege. People don dey live for this house. You watch now, curtain don dey. You understand me so? Keep watching. Make you carry your chair, sit down, abeg. In case you wan do furniture for your house, you dey find good furniture, you see number for screen, you call am Osas Unique Furniture. Before that, I go call am, make you follow me talk. You understand me so? Keep watching. This one na Edo State Market Blog. Okay, quickly, we dey with Osas Unique Furniture. You dey with me like now, I go explain am wetin we come do today. You understand me so? Before you take me on the tour, wetin you don do for this house. This one na powerful duplex. You understand me so? Before we go round, you go show me wetin you don do. Okay, I greet you. Yes. Happy New Year. Same to you. One our first video for this year, people don dey like, "Ah, when we take see Osas video?" So you go greet them well, you go wish them Happy New Year, because na then they see you. You understand me so? All my customers, so you greet them. So all my customers, una greet now, una do well for patronizing me. Many people dey call me, many people, I don still do some people work. So na one of una people na that say, "Okay, make I see video," because if you see the house now, the devil dey stay. Before I come call am, say, "Okay, make you just come video the place." Una do well. Happy New Year to everybody. Both the people wey be say call me, both people wey say get am for mind say e go still call me. I pray make say may God bless una. To una still do wetin dey una mind, wey God wish, wey una wish make God do for una, God still do am for una in Jesus' name. Abeg, una no dey fear this man again, abeg. They call am big man furniture. Una no dey fear this man again, abeg. Una dey give am job, abeg. So, that man wey dey stand with quality, e no dey compromise. No matter wetin you wan do, you give am your house, make e do house for you. E no go compromise. E go always advise you on how to get the best. You understand? So, and one thing about Edo Market Blog, people wey dey use for Edo Market Blog, we no dey carry criminals. People wey go like, because of say they wan chop money, they see, they push you do the work. At the end, you dey regret say you dey do work. Imagine a customer wey dey certified now, na allow am enter a property like this because of say he wan promote this guy company. Do am the work wey Osas Unique Furniture do. If person no dey certified, e go allow you enter a compound like this? People dey talk the truth now. So abeg, make una share this video. Those who wan do furniture, wan build hotel, wan build duplex, wan go to the estate, wan talk about furniture, state affair, anywhere, presidential style and local style. This man no be only big big man wey dey do, because people dey fear am. Just say, "Ah, this guy, una fit pay money." So na lie. E do two flat o, e do one flat o. Make you no dey reason am, dey fear to dey call am. Abeg, you go call your number before you take us on the tour for everything wey for this place. Abeg, I wan beg una, make una no dey fear am again. Because some people don call me say, "Osas, Osas, Osas too much." No be so. The price dey moderate. Na you no wan follow am talk. You understand? So me go advise you, go tell you wetin to do. Oga, wetin you go do for this place first? For this house, for this house? Everything, everything, everything for this house, from beginning to the end. Like the doors, we start from the doors. The mama just dey do am small small because say Osas, I got the money there like this. He go make sure say you go do everything for the house. So we start from the door, From the door we enter kitchen cabinet and wardrobe. Then we come do this kitchen TV cups also. Then we still do the chair. After we finish the chair, we do bar. So everything wey require for this house, na we run everything. Okay, the first time wey you dey, some people dey reason say, how dey take this guy work? How na so say they no get picture to see him give you. So people say, how we take give am just so? How we take come about all this design, all this plan? Na this mama na give you design, na give you picture. How una take come about all this design? How una take do am? Like as e be so now, you see am say the pattern of this place, e don already talk the way e go be. You understand? So pictures still dey wey be say I send for her. Pictures still dey wey be say she still look for herself. You know say for net still dey, people go see customer wey say really know wetin he want. He go go net, go tell you say, see wetin I want. You understand? But if you look in home, say your e no fitting the place wey be say you wan do am put, and you come advise am say, okay, see the kind design wey be say e go fit in the place. But if you go still fit in that place, na for una to talk price. You understand? Like this one now, the one wey mama sell for me, I come say, ah, this see the one wey be say go fit your place. I send am for her, come say, ah, she even love this one. Now we take come agreement with this one, and we take run am. Like people don expose how you take dey talk to a client. You understand? So, ah, you want this kind of parlor, you give am, ask am for these pictures. If you get pictures, you send am your picture, give am. You understand? So you go work towards, you go now discuss how una take achieve am. So oga, show us this wall. How una take come to this wall first? Wetin dey inside this wall? You hear me? No, this one na wall panel. Wall panel. You see am? This one na wall panel. Na still this original, still original HDF acrylic. Make the wall show, make the wall show. So it's still original acrylic. Na still be this one. So everybody wey no still get money for acrylic. Like this one, na this door na just HDF board. HDF. But na anything wey dey na original. No, original HDF. Those HDF, you know say board get MDF, board get HDF. Me no dey fit dey use MDF for my work again because that time don pass. I no wan maybe say person go come me say, "Ah, Osas, so wetin you do for me? Na so you don pull or you don do something." No, this HDF as I do am so, my mind rest. As this one as be so now, as if you come here next year, anytime, mama even come here, I no go fear say he wan come arrest me for wetin I do for am o. Na likewise, she don give me many customers, her brothers, her sisters. Wey be say they dey that side, they dey satisfied. All the people wey dey work for, they just stop all of them. I mean, they do their work. Even for Oluku side, for Iyowa side, I mean, still go run their work. So na be this one. If you can see, this one na HDF, this one na acrylic. This one dey shine. This one dey like moderate. The difference be say, oyibo do this one glossy. They finish am as e come be glossy, e go dey shine. You be like you see yourself reflection. This one na just normal paint. Na just be different, but same quality. Na dey be. Okay, okay. Now, mo not more go far now. I no know about price for maybe, you know say this one na wall design, abi? Yes, wall design. Person fit call you say, "Oga, I want my house, my parlor, you want do work for me. I no wan use painting. You just half design for parlor and normal house, you want do am." I want to advise for price matter. Price matter na, you know say this thing be like when person go say square meter. Okay. Like this one now, you know say some people parlor fit big pass this one. Yeah. Why some people parlor no still big this one? So na the way the size take be. Na you go take measure the material wey go enter before you give the person price. So na so they say they come. So and the material wey we say na agree on. Like this HDF now, 70,000. What did you say? Na door na, so na door. So na door. Okay, so na door. Yeah, na this one small parlor. Almost start and go like that. So, my bro, ma see this door, eh? Basically, people would like to do this door alone for their rooms, for their this thing. How you take advise them? And why this door get glass? You know say this one na small item room. So as na item room, so if person sit down for that side, maybe they come from that outside. If you dey see person through for parlor, na make, because the woman say want to do door for you, na make just come up with this design. Say no go make they put close door. Na make me put this glass for here so that you go fit dey reflect, you dey see. Okay, how you dey come about this TV? This TV, near this TV, near this TV. Okay. How you dey come about this one? Just as I said before, everything the picture dey. Everything the picture dey. So as we don conclude say na this design go fit here, na for us to come run am the way we say everything go take dey well. Na e be. Okay, quickly before we go inside, go tour. I see one beautiful chair. Okay. I see one beautiful na royal chair. I know say na royal chair. This royal chair, how e dey be? Na you do this royal chair. Show them this royal chair. Don't show them chair. Don't leave us make you talk. Yes, this royal chair. I mean, yes, na me run am. The thing be say royal chair and normal chair dey different. Like this royal chair now, e cost for market. One set. But na set be this one. Three seater, two seater with two single. You understand? This royal chair, what the good part of this royal chair be say, if you just spray am gold now, you just turn to another part, you just turn to that new this thing. Okay. If you just change the cloth now, better put another new chair you go do. So everything na raw wood. You understand? You know say the chair don many for outside, so e don dey comot for fashion. You know say maybe you do chair this year, say, ah, after you dey come out for Ebola next year, you see say they say, ah, this your chair don really pass, so come change am. No. That those kind chair na dem be dey use for how many years? The secret be say they just maybe just dey reach Christmas, they just say, "Make una go help me spray am." If you don dey scratch, if you no see scratch, as you see this one, so e dey, just dey enjoy am dey go. So na be the difference. Let me say that this chair na everlasting. Human being dey die. Human being dey die. You see, but the lifespan dey longer. Okay, okay. No be say maybe normal chair still dey like spoil. You see, be say na all those one na maybe this foam, maybe get where e go reach, maybe they lie down put, they sit down put. If it's okay, make they change the foam for you. Before you spend small money, you don turn to new one again. That one cost now. This one for market now, you know say price of our thing, I no like them. But when I talk for mama, na 1.7 million naira. Now do this one, 1.7, and e dey very neat. Quickly, make we enter inside the house, put it. All right. I tell you now the truth, say we still dey with Osas Unique Furniture. I no come joke today. If you no imagine say you no watch this video today, how e go be? No, imagine na person wey use Osas Unique Furniture, you know Edo Market Block very well. Na him call. See, ah, although say e don dey stay the house already, you imagine, e don pack that his house already. Say, okay, Osas Furniture allow you bring Edo Market Block, make una do video for my house. Everything you dey see for this house, all the complete furniture, na Osas Unique Furniture do am. E dey with the customer dey here. You see, who dey watch us, that we dey do our video dey go. If you want quality work, I no dey too much dey talk, una know Edo Market Block too much. I no dey too much dey preach. Wetin you go do? Call a number, number dey the screen. Oga, go do my work, go see my house, see my area. I need standard. If na hotel you dey build, oga, I need standard. Leave am, leave the rest for am. Some your money dey talk, leave the rest for am. You dey see what you dey see so, na person like you na still do am. We dey show us more dey go sha. You see doors, these doors, how dey, people fit call you now, they fit say, "Okay, I wan put am for their," okay, lock am outside, lock am outside. So, abi you see this door well, abi? You see am? People fit call you say they wan do this door now for their normal house. Maybe like 20, 100, 50, depends on how you want to do this door. The door na step by step. If you wan do this door, normally, once, immediately you don roof, immediately you don roof finish, you call us. We'll do inner frame. Okay, inner Because this door gets inner frame. Okay. This na HDF door. Okay. So, move for see where screw this thing, because some people dey use gum, take dey gum this frame. Okay. With time, e go dey shake, e go collapse. So, I make me, I dey use frame wey be clear, as I dey plaster, I dey plaster am join am, so that the thing go dey firm. So after you do that, after I do that finish, when you don do your tiles, then we come do our door. Then because only single door go cost you how? Only one single door go cost you how much now? You say last year when I talk about this thing, na about 70K. Okay. Now the door now, the door now, material don go up. So plus the frame and the door, na like 85 now. But if person give you like more than 20 doors, you fit compromise small for price, small small price. If like 50, but not be say that much o, but if we reduce small. If you reduce small. If we reduce small, okay, normally. What about key issue? We go dey complain of key issue, key, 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 key. People know say they use fake, fake keys for door. How una take do detect key matter? No, key matter be say we dey leave am for the customer. Make customer buy key. Make buy key by himself, because if I buy key for you now, maybe your pikin, this one na mama buy this one by himself. What you call this key name? Na just a normal key. So mama na buy this key by herself. He send his sister make go buy am come by herself. So this one, if you get issue today, o, no come tomorrow, e no concern me, because na she, because this one dear. Okay. But if you customer, you say maybe 15,000, make I go buy key now. He go say he furniture agbemeyo. Okay. So let me can say if you want 5,000 key, dey market. That one dey. 7,000 naira key dey, 15,000 key, even 25,000 key dey. Dey market. So now you can know whether you want put card key o, anything you want do. And you understand, na make am dey deliver. This wardrobe, I used to do this wardrobe, abi? Yes, I make do the wardrobe. This one na visitor place, abi? This one na visitor room for mama. But if the wardrobe small, abi na you all choose to do this? No. Like that, you dey the picture wey they give you. No, I see a business. Also say na the place where they cut down. Okay. The space don already dey, so we just need to put the wardrobe. Okay. So abeg, my bro, in case you dey do your house, no matter your house, be say you want me guy follow you plan for wardrobe, everything, he go follow you plan. He don dey work for Edo Market Block for long, you understand? So he don work for so many people. No be your mama for this business. You understand? But if I interview over, don dey over 20 years for this business, over. You understand? So make una give am job. We still go that place. We still show us. So you work, we go that place. Dey lead us. This one na Edo Market Blog. Keep watching, subscribe. I love you all. Like I tell una say this house, person don dey stay already. The woman still give us right, give us a opportunity, give us a permission to go a bar. Me to go a bar me. So na bar be this one. Na Osas Unique Furniture na design this bar. You understand me? So Osas, I will ask am how e take come about this bar, the choice of bar. How e take come into the place, take agree say, "This bar I like o, make you do am for me." So Osas, how una take waka for this bar matter? This bar matter, I just get this picture, so now I send am for mama, and I look and say e go fit in this place. So now she just, as I send am for her, she say she like am. Now we take conclude. I take do am for her so. A lot of people no get height. I don't want to go carry drink. No, like all those drink for up, no be wetin you take every time. Na drink wey be say na just to sample now. Okay, sample. Just say drink. If you want to take, you fit put chair for leg, you carry am. So na be the thing. Open am. Open am. Wetin all those, okay, to save one inside. Na those just to save one inside. Okay. You still save one inside. In case you know you don full. If you say keep, just this thing. So, na so e be. This material wey you use so, na glass abi na? No, na glass. Then the rest na acrylic. Okay, acrylic. Acrylic, acrylic. No problem. So, like this bar now, wetin e worth now? In case person wan reason am. This bar na 400. If you no chop, no put body. Alright, mo go kitchen. I no wan talk too much. Mo go. Alright. Quickly, people don dey steal some things. Me, I go wait after we don record finish, I go chop. So I dey the kitchen like this now. Osas Unique Furniture, na miracle, as in na wonderful person. I no fit really use words to explain how the guy take do him work. Whether na magician o, or na furniture juju dey use. I no know. You see this kitchen? Show them this kitchen. So show them this kitchen. From the heat extractors to the acrylic board. No, just take all the up, show the step. So why mama choose white? Why this woman choose white for a kitchen? Mama like white. So you know say almost everything wey we dey go do, apart from the TV console and the bar, because I mean tell am say since we don dey paint the parlor white, so e need something to take bring am out. Now we take go out before we come use that black. You understand? So mama just na also get color wey people say person dey like. But if you still look the white, e still fine. So it still makes sense. And she come go use acrylic, the most expensive board for everything. You see, acrylic, this acrylic now, e dey very easy to maintain. You know, e dey clean easy, everything. So, like, na HDF now, e get some kind stain wey go wet and no fit let you clean. But this acrylic now, once, e go comot. So that make am people dey like am. If you see the quality, if you look the background, e dey glint. The heat extractor, na you fix am, or they say they pay who dey fix am separately? Na you fix am? Na before we start work now, I go mark out the place wey electrician go fix am, because electrician no dey fix am. Okay. Go fix am, bring it, boil the hole come outside. Then before we come use the wood to wrap am up. Okay. Na so. So this kitchen wey you see so, na full furnished kitchen. Na Osas Unique Furniture na do am. If na first time you dey watch Edo Market Blog, you are welcome. Keep watching. God bless you. And make sure say you do business with them. Free, free. If you get any reason to say, you call me. But I get some microwave and one fridge. So make tell me how e take come about all this thing. All these things na inbuilt. We just build am inside. You don fall your this thing down. Yeah. What is that? No, we buy all those things. Then we take am say anything we want do. They see plate rack. They see. No, no, take it down. They see plate rack. They see everything. So. They say, nah. So that's it then. This cabinet go, if I guess price, I no wan guess my people. I no go make person fear. Show them this, show them these ones. Okay. Yeah, show them. So, yeah, e many, e many. I no fit count. E many, e many. So my people, in case you want, look up, look up. E many. Like normal handle now. That one you fit get like 500 naira. You fit get 250. You fit get 1000 naira. Like this thing so. A length of this thing is 10,000 naira. A length? Just a length. So if you no buy, if you no go market go buy all those quality things, you no go see am use. So all those people wey dey call say bring so so amount, na because we don already picture the kind thing wey we say we wan do for you. So na im make am. No be say maybe person dey call price make you chop money. So na im be the. My brother, we no talk too much, abeg. Una dey watch, we dey go upstairs. Why you do market vlog? Hey, we dey see one gigantic bed for here, right? So na Osas Unique Furniture na run am. So I no fit comot for this house when I no talk about this bed. I no fit. My conscience no go judge me. When you see better thing, you go like showcase am, make people see how e be. So Osas go tell me how come e take do this bed. When the woman give am the picture, wetin come for your mind first time? But how far with this bed? The bed, everybody see say the bed dey matured now. Well, you know one thing about this bed, we say, even me sef, I love the bed. So na the mama make am second person one. The person wey first send this picture for me, na still UK dey. So as they send am for me, I don for am. So mama send the one wey she want. I come say, "Ah, mama, see this bed o, you go like am." I send am for am. I come say, "Ah, she really love the bed, say she like the bed." I would say proceed do the bed so. Na, let I tell una the truth, na person wey get good conscience, wey get good mind, rare people, rare gem, na go allow person wey do furniture enter im house when e don pack enter already. If Osas Unique Furniture no dey good or e no dey genuine, this woman for no allow enter im space like this. No na privacy, no be say na e allow make us do advert for im own space. You understand? So this guy do a nice job. Na you can say allow am. Abeg, una take opportunity. No be so una go dey call me say una dey find furniture, find furniture, una come so make you call me. See am now, e dey here. Una give am job. Behind camera, the woman don dey tell say, "Ah, this guy e good." Forget say the fact say e speak the language wey e dey understand. Say na person wey good naturally, na dey do am. You ready to work this period? Na New Year we dey. I dey do now. If na my work, na wetin I get one thing wey I dey do. No, na, you say people fit also get, so come get work, na, come dey be oga, dey be oga, dey be oga. See, one thing about me be say, I dey get this problem. If I tell you say my work, see when I ready. So customer no dey get patient. Na make I say many workman no dey tell the truth. You understand? If person get busy, tell you say, "Ah, mama or epa, give me like 2 months o, or give me 1 month, make I finish work." Some people say, "No, no, no, no fit wait." No be say that house dem wan wait am now, but because say I don't know whether, if you know say you really say you no wan chop the money, if you say, "Okay, mo agree," then you send the money, then when I ready, I do your work. But some customer dem no get that patience. Okay. Na be the problem with, but I go still tell you say, see when I go do your work. But before you, this bed, e come with that mirror, abi? Yes. E come with that mirror. E come with the full this thing. Yes. Okay, let me ask this question. You dey want to compromise because say maybe person give you job now, you come feel say maybe last last money no come reach. You come say the thing you hook for, you dey compromise for material. Because I no want make person come call me say tomorrow say, "Ah, I give Osas for work, e miss the material, e miss am, miss am, miss am, miss am." So I hope you no dey compromise for any standard. No, no. Ah, you suppose to know me now. 'Cause before you even say you wan carry me enter this place, you don already know my standard. Because me as a person, work wey I know say no let me do, e better say I leave am than for me to go dey compromise work. Work wey be say I put my hand, whether the money come reach or e no reach o, but because of my name wey dey at stake, I make sure say I do my work for you. Because wetin I tell my customer be say, some people tell me say, "Ah, bros, I don give you the work, abeg do am well o." I tell the person say, "No worry, now no be you again, na my own name na come involve now." You understand? Na so e be. Okay, make we dey go. Don't, not much to take time. Make we just talk about the wardrobe, make we go down. So Osas do wonderful work here. Osas do wonderful work. Even the woman dey happy, dey happy for behind camera at least now. Because say na good person, na good work e do. So which, this wardrobe, that's a big one, this one o. Na family style, abi na wetin I call this one? I mean, na big wardrobe, sha. Na this one na mama side. No, 'cause she no too get space for that side. Oh, okay. Because say mo run this wardrobe for this side. This one na how much na later? So it's on, this is, eh, eh? 1.2 million. No, they should say 2 million. You say na acrylic, this thing. Why I put this thing sef na 400 I don for mama. Okay, man, no dey fear o, 'cause I know say people, this woman now, e use all acrylic board to do material. Your own level still dey. No go reach now. Manage there. You understand? So your own level still dey, and na original still be, no go reach now. No go see this guy dey fear. So when I do market vlog, call am make you give am job. Keep watching. We love you. So now we start Unique Furniture. Now they show you so. The mama wey get this house, so she get recommendation. little word of recognition for Osas Unique Furniture. And first, before I give her mic, make she talk to me, I will first thank her. 'Cause me sef, me wey come this line, wey dey happy like this so. 'Cause me dey imagine people like that, wey people, some people get good mind, I even dey imagine. So, but I will thank her for the opportunity wey she take allow us enter her space like this, come do this video. Mama, thank you very much. I appreciate you. So, how you take see Osas Furniture work? Okay, na my sister introduce her to me. My sister, she dey here, so na she introduce her to me. But later, I dey always dey watch your program. Then I come, after I don give am the job, na I come see the number. Na I come say, "Ah, this one na the person wey my sister introduce to me." So from there, we just dey do things together since. Na very good guy, he dey do good job. Even when I come, I was so surprised to see wetin he do. I even say, "Ah." Even when I show my children for that side, say, "I see my kitchen, see the house." Dem say, "Ah, this one better fine pass the house wey we dey live for that side." Okay, okay, that means you dey watch Osas for Edo Market Blog since. You dey see your job for Edo Market Blog. I dey watch your program since. I dey always dey watch your program. Okay. When we dey do the house step by step, so I dey, like, I dey find people wey dey sell iron, I dey find people wey dey do this. I dey always dey watch your program. So, Mama, thank you for, you're a great fan. So I dey loyal. So one of the mama wey dey watch us for Europe, I dey opportunity to dey with her like this. So na real privilege. And she allow us enter her space. Mama, thank you very much for this opportunity. So make dem give am. E dey very, very reliable. And how you want am, e dey do am. And even sef, sometimes there was a time I tell am say, "I bin wan do something like this, but I never wan give you because I no wan owe any person money." He say, "Mama, just tell me, just give me small thing, I go start am." Really, I come give am small thing, start am. E don finish am, before I come pay am finish. Na very good person, very reliable person, and e dey do good job. And I really, from now, I just want to tell you thank you. I appreciate everything you did. Yeah. Okay, wetin you wan hear again now? Wetin you wan hear again? Osas Unique Furniture, you must reciprocate. Come here. So your customer now dey praise you, dey praise you, dey praise you. Yeah, it's too good. You sure say praise is not too much? Yeah, I just tire. Me, my head don dey big sef. Me no even know say e go reach like this o, my brother. You know say the thing be say when you give opportunity for person, all this work wey dey look since, na when person give you the opportunity. Okay. You know say you fit get for mind say, "Ah, if you enter this side, say, to say I fit do something, do this one." Na when the person give you the opportunity, say, "Okay, take the money." So customer dey, whether dem no get taste o, dem fit get the money, dem no get the taste, or some get taste, dem no wan pay. So na make I talk say the opportunity matters. So how you take tell mama thank you? I dey very, very happy. Even when she take let me enter. 'Cause me know say I tell you that day say, ah, I for go video that woman work o, I forget because of the business of the December. But I still call her once, she say, "Ah, Osas, if you come, na why?" So I dey very grateful to mama. She do well. Thank you. Keep watching Edo Market Blog. I love you guys.